بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه السابقين الأولين من المهاجرين والأنصار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. M baadiŋ misilimoolu, m baadiŋ lamerilaalu, n na Ala Taalaa tentoo koolaa subhanahu wa ta'ala, aniŋ ka sali kiilaa baa la Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, a niŋ a la bundunkewolu, a niŋ a la saayiboolu, aniŋ moo wo moo bulata wolu nooma bulaɲaa ɲiimaa la ka taa julujoo luŋ kaŋ. M baalu muumee kiliŋ kiliŋ na kontoŋ na m baalu jayi la misilimeyaa la kontondiroo la, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aniŋ moo wo moo lem niŋ a ye a tara ko mimbar Al-Ma'had Al-Islami be Birikama, a la ɲiŋ misilimeyaa kacaa ɲiŋ a ka futa ite ma, ite be duniyaa dinkiraa wo dinkiraa to. M be Ala Taalaa daani la subhanahu wa ta'ala, a too senumbaalu la, a niŋ a la mankutoolu la minnu ye a loŋ ko i be kallankeyaariŋ. Alamaa Ala Taalaa ye mantaabeŋo ke misilimoo muumee ye n na diinoo to aniŋ n na duniyaa to. A niŋ a ye muumee dundi a la kunnadiyaa joŋolu kono, a la balafaa niŋ a la hiinanteyaa bila a la minnu kaŋ, ka i dundi a la arijanoo kono, miŋ keta a la Jannatul Firdawsil Aala. Wo bee koolaa ntolu m baadiŋolu, n na kacaa a kerekereta miŋ kamma ɲiŋ temboo la mimbaroo to jaŋ, wo le keta n na baadiŋo doo la ɲininkaaroo ti, temboo miŋ na a ka mimbaroo ɲininkaa kiitiyo la miŋ be dendiŋ bulu jindoo la saloo kono. A ko a lafita a loŋ na muŋ ne mu sababoo ti fo a siyaata Maliki kundankoolu kono niŋ i be sali la i ka i buloo jindi. A lafita mimbaroo si wo koyindi a ma. N na jaabiroo m baadiŋolu, niŋ i naata kisikisiroo ke Maliki kundankoolu la ɲiŋ alihaaloo be itolu bulu ɲaamiŋ, wo lem ɲiŋ kiitiyo be i bulu jee ɲaamiŋ, i be a tara la ko sababoo miŋ ye a tinna ko niŋ Maliki kundankoo doolu, ŋa a fo ɲaama, Maliki kundankoo doolu soko a tiliji la Maliki kundankoolu, a siyaata i kono niŋ i be sali la i ka i buloo jindi, sababoo miŋ ye wo saabu, sababu kiliŋ ne mu. Wo le mu Imam Malik rahimahullah rahmatan wasi'a, a la taaliboo doo le bi jee i ka a fo Ibn al-Qasim. Ate le niŋ ɲiŋ saatari kiriŋo fintita ka bo Maliki la taaliboolu bee kono cew, miŋ ye a tandi ko a ko Maliki, niŋ i be sali la ka i buloo laa, i bulubaa buloo laa i maraa buloo kaŋ saloo kono, farloo kono, Maliki ko a maŋ a loŋ. A ko Maliki ko ate maŋ wo loŋ ne fereŋ farloo kono. Anduŋ a maŋ daŋ ka a fo a maŋ a loŋ de, a ko Maliki ko a ye wo kuwo koŋ ne. A ko bari niŋ a ye a tara naafili saloo le mu, kaatu naafili saloo le mu, a ka jamfa le. Niŋ i loo jamfata, i maarii buloo meeta bulariŋ wo ɲaama, a si bataa, woto tana ti jee, wo dinkiraa kono, i si i buloo taa, i ye bulubaa buloo landi maraa buloo kaŋ, a ɲanta laa la ɲaamiŋ. A ko bari hani wo, wo maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a kaniyaata a bulu. Ibn al-Qasim rahimahullah rahmatan wasi'a, ate ye ɲiŋ saataroo muta ate le bulu, komiŋ Sahnun, a ye a safee kitaaboo kono, i ka a fo kitaabu Al-Mudawwana. Niŋ i taata wo kitaaboo to, i be a tara la ko Sahnun ko, a ko Ibn al-Qasim ko, a ko Malik ko. Woto, ɲiŋ saatari kiliŋo miŋ ka a tandi ko Malik ko, لا أعرف ذلك في الفريضة، وكان يكرهه، ولكن في النوافل إذا طال القيام فلا بأس بذلك، يعين به نفسه. Ɲiŋ ne be safeeriŋ Mudawwanoo kono. Ɲiŋ saatari kiliŋo miŋ Imam Malik la taaliboolu miŋ ye a loŋ ko a siyaata duniyaa kono keeɲaata le. Bari Ibn al-Qasim aniŋ ɲiŋ saatar kiloo miŋ naata fintita Malik kundaa tilijiilankoolu kaŋ, i tintinta ɲiŋ ne kaŋ, i ɲiŋ ne ke la lonkaŋo ti, hani ka tambi Malik faŋo miŋ safee a la kitaaboo kono. I ye a loŋ Imaamu Malik, rahimahullah, a ye kitaaboolu safee le, a ye leetaroolu safee. Bari a la safeeroo miŋ ye a loŋ ko Ala ye kabuuloo ke a kono, a semboo, a janjanta, a tintinta, wo le mu kitaabu baa kiliŋ ti, i ka a fo Al-Muwatta. A ye a safee, hadiisi jamaa le ke a kono. A ye hadiisi asaaroo jamaa le fanaŋ ke a kono. Aniŋ baaroo miŋ ate ye a tara, Ala batuɲaa miŋ a ye a tara Madina saatee kono, jamaa baa le ke a kono. A ye a ke a kono, kabiriŋ a ye kitaaboo baŋ safee la, a muruta ka kitaaboo juubee, ka a yinka, ka a yinka, ka a yinka. A ye doolu talaa jee, a ye a talaa, a ye a talaa, a ye a talaa, a ye a talaa. Fo labaŋo la a faŋ maŋ a fo a te hadiisoolu miŋ na doroŋ, wo ye sanji jamaa ke a bulu, a be wo ke la. Wo le koolaa naata naa fintindi moolu kaŋ, a ka a fo taaliboolu ye. Wo le mu a ka a karaŋ, taaliboolu ka a safee. Wo kitaaboo, niŋ i taata wo kitaaboo kono, riwaaya miŋ be wo dinkiraa to, Maliki kundankoolu maŋ wo riwaaya juubee de. Sokonka Maliki kundaa jumaa le, al-Malikiyatul Maghariba. Maliki kundaa tilijiilankoolu, wolu tintinta wo Ibn al-Qasim la ɲiŋ saatari ɲaa kiliŋo, i tintinta wo le kaŋ, i ye wo le tambindi Maliki la taalibi kotoolu miŋ ye a loŋ ko a siyaata, soko miŋ keta Madina taaliboolu ti. I maŋ naa wolu la riwaayaatoo juubee kotenke, Imam Maliki faŋo tintinta miŋ na a la kitaaboo kono fo a ye bundaa ke a la. Maliki la taaliboolu siyaata. Ɲiŋ be a la taaliboolu kono, komi miŋ ti Ibn Wahab, Ibn Nafi', Ashhab, Ibn Abdul Malik, Mutarrif, Ibn Shahnun. Ɲinnu mu taalibi kotoolu muumee bee ɲiŋ seŋ kaŋ ko Maliki ye a tandi ko niŋ i be sali la ka i bulubaa buloo taa ka a laamara buloo kaŋ saloo kono, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a be sabatiriŋ ne, anduŋ a ye wo le ɲiiɲandi fanaŋ. A ye a ke sunna mustahab. Wolu ye wo le saata. Yoo, bari ntolu la tilijiilankoolu, wolu tintinta Ibn al-Qasim la saatari kiliŋo la. Anduŋ Ibn al-Qasim dammaa le fanaŋ wo seŋ kaŋ. Ko Maliki ko faroo kono ka i bulubaa buloo laamara buloo kaŋ, a ye a koŋ ne. Ate dammaa le tafarrada bi hadhihi riwaya. Ibn al-Qasim, a dammaa le ɲiŋ seŋ kaŋ Maliki kundaa kono. Bari Maliki Maghariboolu tintinta a kaŋ, i ye a ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a tambindi hani Maliki faŋo la, a ye miŋ safee a la Muwatta kono. Kaatu Maliki niŋ i taata a la Muwatta kono juubee, a be kummaa la ŋa manhajoo doo fo jaŋ, Maliki la kitaaboo kono, a loota miŋ kaŋ, wo le mu taaransiloo miŋ a ye kitaaboo safee a kaŋ. Kitaaboo komi kabiriŋ a ye Muwatta safee, a ye banda bala a ye a yinka, komi ŋa a fo nuŋ kacaa miŋ tambita. Wo yinkaroo kono, a ye feŋ jamaa le bondi jee to, a ye hadiisi jamaa le bondi jee. A ye aasaaroo jamaa le bondi jee. Soko faŋ a naata aasaaroo doolu tu jee, walla a naata hadiisoo doolu tu jee to. Wo hadiisoolu fanaalu minnu ye a loŋ ko tooɲaa tooɲaa wolu niŋ Madinankoolu la baaroo ye ɲoo tampoŋ, a ka a koyindi le. I si a je a si hadiisoo samba naŋ, a si a fo bari, laysa alayhi al-amalu indana. A si a fo ko ɲiŋ maŋ ke ntelu la Madina jaŋ baaroo be miŋ kaŋ, wo nte ɲiŋ ti. Bari Muwatta kono niŋ i ye a je hadiisi wo hadiisi samba naŋ jee, Maliki maŋ naa ɲambaasiroo ke a kunto, walla a maŋ taaqiiboo ke a kaŋ ka a tandi ko Madina baaroo te ɲiŋ kaŋ, walla kuu koteŋ ne, walla ɲiŋ maŋ ke kuu ti miŋ ka baara, wo to i si a loŋ ko wo le mu a la manhajoo ti, wo le mu a la madhaboo ti Muwatta kono. Anduŋ wo le tintindiŋo ti moo si a fo noo, wo le mu Maliki la keroo ti. A la kerekeroo ti wo masala ɲiŋ to. Niŋ i naata taa saayiŋ, n futata Muwatta kono, i be a tara jee Malik radiyallahu anhu. Wo Muwatta kono kabiriŋ a ye bundaa londi jee a ko, babu wad'il yadayni ihdahuma alal ukhra fi salah. Bundaa le mu ɲiŋ ti, m be hadiisoo le naati la jee to, aniŋ aathaarol miŋ ye a loŋ ko ka a tandi la ko, salilaa ɲanta a bulu doolu laa la ɲoo kaŋ ne saloo kono. Kabiriŋ a ɲiŋ bundaa ke jee, a naata hadiisi sahariŋ fula naati. Wo hadiisi sahariŋ fuloolu, wolu ye a tandi ko Malik ɲiŋ ne mu a la taaransiloo ti. Wo hadiisolu kono, a be wo hadiisoo kono, hadiisi foloo foloo wo le mu Abdul Karim la hadiisoo ti. Abdul Karim ibn Abil Makhariq, رضي الله عنه, a ko kiilaa ko, من كلام النبوة: إذا لم تستح فاصنع ما شئت. ووضع اليدين إحداهما على الأخرى في الصلاة، يضع اليمنى على اليسرى، وتعجيل الفطر، والاستئناء بالسحور. Malik ko ŋa miŋ tara, Malik kabiriŋ a ye ɲiŋ hadiisoo samba naŋ, miŋ keta Abdul Karim ibn Abil Makhariq. Kabiriŋ a ye ɲiŋ hadiisoo naati, Ibn Makhariq a ko kiilaa ko, feŋ foloo miŋ moolu ye a tara nabiyomoolu la kumakaŋolu to, wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ i maŋ maloo soto, miŋ diyaata i ye wo ke. Anduŋ ɲiŋ mu nabiyomoolu la kuwolu to. I ka i bulu kiliŋ doo taa ka a laa bulu doo kaŋ saloo kono. Wo le mu ka bulubaa buloo taa ka a landi maraa buloo kaŋ saloo kono. Aniŋ niŋ suntee fanaŋ siita, ŋa suŋo tee juuna, niŋ tiloo boyita ŋa suŋo tee, n kana a tonku tonku. Suuroo, n ka suuroo dukundi fo ka taa fo fajiri tooɲaa kaŋ. Kabiriŋ a ye ɲiŋ hadiisoo safee, a naata hadiisi doo bulandi a noo miŋ keta hadiisi Sahal ibn Sa'd رضي الله عنه. Wo ko ɲaadi? A ko kiilaa ko صلى الله عليه وآله وسلم، كان الناس. Sahal le ka ɲiŋ fo, Sahal ko, كان الناس يؤمرون أن يضع الرجل اليد اليمنى على ذراعه اليسرى في الصلاة. Kiilaa la ɲiŋ saayiba Sahal ibn Sa'd رضي الله عنه, a ko, kiilaa jamaanoo la moolu tarta nuŋ, كان الناس يؤمرون. Moolu tarta nuŋ i ka i yaamari le. Jumaalu ka i yaamari? Kiilaa jamaanoo, jumaalu yaamarilaata, ali a ke teŋ, ali a ke teŋ, niŋ a maŋ ke kiilaa ti صلى الله عليه وآله وسلم. Kiilaa jamaanoo i tarta nuŋ i ka i yaamari, i ka a fo ko moolu ye i bulubaa buloo landi i maraa buloo kaŋ saloo kono. Imam Muslim ye ɲiŋ hadiisoo fintindi, hadiisi sahariŋo le mu a ti. Aniŋ hadiisoo ɲiŋ bundaa to jaŋ ka a yitandi ko bulubaa buloo ɲanta laa la maraa buloo kaŋ. Waaliyo le keta doroŋ, fo a be ke la sisoo niŋ konoo teema baŋ, walla sisoo kaŋ na, walla batoo kaŋ baŋ, walla batoo duŋ, yiriwaa be wo dinkiraa to. Bari buloo ye tara laariŋ, wo le mu kuu ti miŋ be sabatiriŋ. Anduŋ niŋ i naata naa Maliki kundaa, i be a tara la riwaayaatoolu miŋ ye a loŋ ko a siyaata, minnu ye a loŋ ko i mutata. Maliki la, a la taalibe kotoŋolu ye a muta a ma. Wolu bee ka ɲiŋ yitandi ko Maliki ko, niŋ i be sali la, i ɲanta i bulubaa buloo laa la i maraa buloo kaŋ, a ye wo le kanu. استحسنه, anduŋ a ye wo le fanaŋ ɲiiɲandi. Woto kabiriŋ kuwolu be laariŋ wo ɲaama, a be beteyaa la, ŋa riwaayaatoo doolu fo. Maliki la taaliboolu miŋ munta ko Ibn Nafi', aniŋ Ibn Wahab, وعبد الملك، ومطرف، وأشهب، وابن الماجشون، وغيرهم رحمهم الله. Soko Madina taaliboolu faŋ minnu ye a loŋ ko i sabata Madina kono. Wolu bee ye ɲiŋ muta ko Maliki maŋ ɲiŋ muta tana ti. A maŋ a muta tana ti, niŋ i be sali la, i ka i bulubaa buloo taa ka a laa maraa buloo kaŋ. Bari a ko a ye wo le ɲiiɲandi. Niŋ i taata lonnaa baa doo soto Maliki kundaa, i ka a fo a ye ko Al-Qadi Abdul Wahhab Al-Baghdadi Al-Maliki. Ate taata fo a ko niŋ i taata ka i bulubaa buloo landi maraa buloo kaŋ, a ko saloo kono, a ko riwaaya fula le be jee ka bo Maliki la, ka i bulubaa buloo landi i maraa buloo kaŋ. Ate ko, في وضع اليمنى على اليسرى روايتان. إحداهما الاستحباب، والأخرى الإباحة. I ye miŋ muta Maliki ma, Maliki ko kanu kuu le mu a ti, niŋ i be sali la i ye i bulubaa buloo laa i maraa buloo kaŋ. I ye ɲiŋ muta a ma, taaliboo doolu ye muta Maliki ma ko muŋ ne, feŋ ne mu a daata le. A naata ta'qiiboo ke, riwaaya miŋ ye a loŋ ko Ibn al-Qasim تفرد بها, a ko, وأما الكراهة ففي غير موضع الخلاف، وهي إذا قصد بها الاعتماد والاتكاء. A ko niŋ a ye a tara moo miŋ ye a loŋ ko i ye i buloo taa ka a tintiŋ, i la kerekeroo mu ɲiŋ ti puru ka tintiŋ i buloo kaŋ, walla ka a ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko, komi a maŋ ke saloo buuɲaa kuu ti, a ko Maliki ye wo le koŋ. Bari niŋ a ye a tara ko komi saloo la saliɲaa miŋ be hay'a miŋ ye a loŋ ko a sabata Maliki, a sabata a la Muwatta kono, wo le mu bulubaa buloo ɲanta laa la maraa buloo kaŋ saloo kono. A be wo le ɲaama a ɲoŋo siyaata. Lonnaa doo i ka a fo Ibn Habib. Ibn Habib, ate naata ko سألت عن ذلك مطرفا وابن الماجشون، فقالا: لا بأس بذلك في النافلة والمكتوبة. وروياه عن مالك وقال: كان مالك يستحسنه. A ko Maliki tarata wo le ɲiiɲandi. Niŋ i be sali la, i bulubaa buloo niŋ i maraa buloo la, i bulubaa buloo la i maraa buloo kaŋ saloo kono. Ashhab fanaŋ ye wo le muta Maliki ko, Maliki ko, لا بأس به في المكتوبة والنافلة. Tana te a la naafiloo niŋ fariloo kono, niŋ i be sali i bulubaa buloo la i maraa buloo kaŋ. وابن نافع, itolu bee wo le muta, wala a ko, wo taata a ko faŋ, من السنة, wo le mu sunnoo ti. Woto niŋ a ye a tara ko a siyaata riwaayaatoolu miŋ ye a loŋ ko a be faariŋ kitaaboolu kono, Maalikundaa kitaaboolu kono, ka a tandi ko Imaam Maalik, woto niŋ n naata samba, woto riwaaya fula le be a la ɲiŋ kiitiyo to. Fo moo ɲanta i buloo jindi la, fo i ɲanta i buloo muta la le. Bulubaa buloo la maraa buloo kaŋ, n ko ɲiŋ dinkiraa to. Bulubaa buloo ka a landi maraa buloo kaŋ. Maaliki la taaliboolu bee ye wo le muta Maaliki la. Dulaa doo to Maaliki ko a ye a kuu kaniroo lemu, a ye wo le ɲiiɲandi, a ko wo le mu sunnoo ti. Anduŋ Maaliki fanaŋ ye wo le duŋ safee a la kitaabu kiliŋo miŋ ye a loŋ ko a too fintita kitaaboolu bee to, a ye miŋ safee a buloo la, a ye wo le sabatindi jee to. Anduŋ kabiriŋ a sabatindi jee, a maŋ feŋ wo feŋ ne laa a kaŋ, a maŋ ɲambaasi laa a kaŋ ka a tandi ko fo ɲiŋ duŋ, a niŋ Madinankoolu la baaroo foota ɲoo ko, fo a niŋ Madinankoolu la baaroo maŋ fo ɲoo ko, komiŋ Maaliki la taaransiloo moolu ti Muwatta kono. Niŋ a ye hadiisoo wo hadiisi samba naŋ, anduŋ wo hadiisoo walla wo asaroo ɲiŋ, a niŋ Madina baaroolu ye ɲoo tampoŋ, a si a koyindi. Walla a ye a tuutu a la kitaaboo kono fereŋ. A si a koyindi n na baaroo maŋ tara ɲiŋ kaŋ, n maŋ ɲiŋ moolu tara Madinankoolu ka ɲiŋ ke. Ŋa Madinankoolu tara i ka miŋ ke, wo niŋ ɲiŋ maŋ ke kiliŋ ti. Woto saayiŋ, Ibn al-Qasim, رحمه الله رحمة واسعة, a dammaa le moo ti miŋ ye a loŋ ko a fereta ɲiŋ kibaaroo ti. Sahnun naata a muta, a ye a safee kitaaboo miŋ keta Al-Mudawwanatul Kubra, a safee jee to, a be safeeriŋ komiŋ ŋa a karaŋ naŋ n tambita a la ɲaamiŋ, ka a tandi Maaliki ko a maŋ a loŋ. I bulubaa buloo niŋ maraa buloo ka a laa ɲoo kaŋ farila saloo kono, a ko a maŋ a loŋ. Bari a tarata a ye kuwo koŋ ne. Niŋ naafiloo le mu, tana te jee kaatu wo doo ka jamfa le. Ɲiŋ هذه الرواية، توجيه هذه الرواية, Maaliki kundaŋolu fatata jee. I be ɲiŋ riwaaya i be a landi la bulu jumaa le to, i fatata jee. Doolu ko, niŋ i ye a je Maaliki ye wo fo, doolu taata faŋ, doolu taata wo le Ibn al-Qasim la ɲiŋ riwaaya i ye a fayi le. I ko Ibn al-Qasim تفرد بها. Woto, wo be hadiisi londoo kono, niŋ karamoo a la hadiisoo, taaliboolu miŋ bee kambenta ye kuu doo fo, aniŋ moo kiliŋ naata fere a faŋ taa, ate miŋ fo, wo niŋ ɲiŋ doolu taa fatata, miŋ تفرد, miŋ ye a loŋ ko a fereta, a dammaa fereta kibaaroo miŋ ti, wo niŋ ɲiŋ doolu la kibaaroo fata, jamaa la kibaaroo fatata, i ko ate taa joloŋ ne. Wo le ye a tinna Maaliki kundaa lonnaa baalu, Maaliki kundaa al-Magharib, n ka diyaamoo miŋ bee fo teŋ wolu le ma. Maaliki kundaa Madina aniŋ Bagdad, wolu ɲiŋ diyaamoo te wo dinkiraa to. Maghariboolu dammaa ɲiŋ diyaamoo semboo warata wo to, aniŋ Misira domondiŋ. I la lonnaa baa doo soto i ka a fo Ibn Abdil Barr, a la kitaaboo ko At-Tamhid, aniŋ a la kitaaboo ko Al-Istidhkar, a ye ɲiŋ masala ɲiŋ harrara seneyandi jee baake. A naata kitaaboo faŋo safee a ka a fo اختلاف قول مالك وأصحابه، اختلاف قول مالك وأصحابه. Wo kitaaboo kono a diyaamuta masala jamaa la. Masaayiloo miŋ ye a loŋ ko Maaliki ye miŋ fo, aniŋ a la taaliboo doolu dammaa fereta miŋ ti. A taata wo kitaaboo kono, a ye wo fanaŋ, a ɲiŋ safee jee to miŋ ka a tandi ko wo le mu Ibn al-Qasim, a dammaa le moo ti miŋ fereta ɲiŋ saatari ɲaa ti ka bo Maaliki bulu. Woto niŋ a ye a tara ŋa wo tambindi teŋ, n si naa naŋ saayiŋ jaabiroo to miŋ be laariŋ teŋ. Maaliki, رحمه الله رحمة واسعة, muŋ ne mu a la madhaboo ti jaŋ? Fo duŋ bulu jindoo le Maaliki la madhaboo ti baŋ, walla ka i buloo muta saloo kono le Imaam Maaliki la madhaboo ti? Niŋ i ye kisikisiroo ke, i naata londoo la, alifaa foloo la londoo miŋ tumantoo moolu bulu, i be a tara ko a be koleyaa le ka a fo ko Maaliki la madhaboo mu bulu jindoo le ti. Bari moo si a fo Maaliki la madhaboo nte wo ti. Maaliki la madhaboo miŋ ti, wo le niŋ i be sali la i be i buloo muta la. Daliili jumaa le ye a tinna ŋa wo fo? Kaatu foloo foloo niŋ i lafita moo la kumoolu naata. A faŋo ye kitaaboo miŋ safee a buloo la. Wo kitaaboo kono, a ye a sabatindi jee ko, niŋ i be sali la, i ɲanta i bulubaa buloo landi la i maraa buloo kaŋ. A ye kiilaa la hadiisi fula taa safee jee to. Kabiriŋ a ye hadiisi fuloo safee, a maŋ naa kuma wo kuma le laa a kaŋ. Wo ye a tandi ko a ye a sabatindi, i ka a fo taqrir, qarrara dhalik. Wo to a ye wo sabatindi a la kitaaboo kono. Anduŋ niŋ i be a kiitindi la, i be a kiitindi la a la kitaaboo la, a ye miŋ safee. Amma a la taaliboolu ye miŋ sawundi a la ko kaari ko, kaari ko, wo niŋ a ye a tara wo taaliboolu fanalu naata waali jee to. Taaliboo fembaa bee kewu, i bee niŋ Maliki ye miŋ safee a la kitaaboo kono, i ye wo le seyiŋ kaŋ. Ko Maliki ye a tandi kuu kaniroo le maŋ ti sunnoo kono. Taalibe kiliŋ miŋ keta Ibn al-Qasim ti, wo naata fere ko Malik, a ka a maŋ a loŋ farloo kono, anduŋ a maŋ lafi a la fanaŋ moo ka a ke farloo kono. Niŋ naafiloo le mu, hani naafiloo faŋ baŋ ka a bala kuu kanuntiŋo ti, fo niŋ naafiloo jamfata, i maarii korita, i buloo be yondiŋ, i si i buloo laa noo i bulubaa buloo kaŋ, ɲiŋ kamma la ka i faŋ maakoyi i la loo kono. Maliki ye miŋ safee, aniŋ i ye miŋ fo a ma, jumaa le be ke la, i be jumaa maa le taa la i ye a dii a la? I be miŋ dii la a la, wo le mu ɲiŋ ti ko to Maliki la madhaboo miŋ ti, wo le mu ka i buloo muta, komiŋ Maliki kundaa lonnaa baa jamaa le wo taa ye a sabatindi wo ɲaama. Ka a tandi ko Ibn al-Qasim, a dammaa le fereta ɲiŋ saatari ɲaa to ka bo Maliki bulu, komiŋ ka a ke kuu kondiŋo le maŋ ti. Woto saayiŋ niŋ a be sabatiri wo ɲaama, muŋ ne mu sunnoo ti jaŋ? Sunnoo be daamiŋ, wo le mu niŋ i be sali la i buloo taa i ye a laa i bulubaa buloo la i maraa buloo kaŋ, imma i ye a landi sisoo kaŋ, walla i ye a landi i sisoo niŋ konoo teema, walla i konoo kaŋ, walla i batakuŋ kaŋ, walla hani a jiita batakuŋ duuma, ɲiŋ dulaa yiriwaa bi jee. Kaatu waaliyo le be lonnaalu teema. Anduŋ, hadiisi kiliŋ maŋ sabati, ŋa miŋ moyi lonnaalu ka a fo. Anduŋ ŋa miŋ je safeelaalu la karoo, ko hadiisoo miŋ ye a loŋ ko a sahata, ko kiilaa nene salita sallallahu alayhi wa alihi wa sallam siiɲaa kiliŋ a buloo be jiiriŋ. Hadiisi maŋ tara jee to. Anduŋ niŋ i naata a jiibee ko, i ka minnu bee fo, komiŋ saayiboo doolu, miŋ munta ko Abdullah ibn Zubair, ŋa a moyi saayiboolu kono ate le faŋ moo ti miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ma. Fooriɲaa fula le bi jee. Doolu ye a saata a la ko, i ka a je niŋ a be sali la a ka a buloo muta. Doolu ye a saata i ka a je ko a namuna a buloo muta saloo, ka a buloo jindi le. Wo to muumee miŋ bee naata, wo mu taabi'iinoolu le ti. Kabiriŋ Sa'id ibn al-Musayyib, aniŋ Muhammad ibn Sirin, aniŋ Hasan al-Basri, aniŋ moo koteŋ, wolu bee mu taabi'iinoolu le ti. A si ke noo niŋ a ye a tara wo a sabatita ko wolu ka sali i buloo be jiiriŋ, a si ke noo lanjuuroo saabu. A si ke noo lanjuuroo be i la, miŋ ye a tinna ko komiŋ, wo le ye a tinna i buka i buloo muta noo. Wo le ye a tinna lonnaa doolu faŋo taata taariki safeelaalu miŋ ye a loŋ ko i kacaata Imam Malik la taarikoo la. A sabatita ko Imam Malik, a nene ka fatuwaa ke noo ka a tandi ko, ka moo forcé puru a la musoo bula, futuwo buka tiɲaa, futuwo buka baŋ. Moolu naata wo fasari, ka a tandi ko to, mansakeelu fanaalu ka moolu forcé to kalindoo miŋ ke, niŋ i be toloo la, ka i kali ko m be i kooma le. Woto kaliyo fanaŋ nafaa te a la. I naata mansakewolu, i ye wo kumoo le taa futandi, futandi fo a futata Abu Ja'far al-Mansur, wo tuma ate le mu Abbasiinoo kaliifoo ti nuŋ. A la waaliyo miŋ fanaŋ be Madina kono nuŋ, wo fanaŋ Abu Ja'far le ti, ibn Suleyman, wo naata naa Malik muta, ka a ɲininkaa ɲiŋ masala la. Malik ko a ye ko, ka moo forcé to forcé puru a la musoo bula, futuwo maŋ baŋ. I ko a ye ko kana ɲiŋ fatuwaa dii. Kaatu niŋ fatuwaa dii, moolu be a fasari la ko, ntolu ka kalindoo miŋ ke, wo fanaŋ te sabati la. Maliki maŋ i daha, niŋ i ye a ɲininkaa le a ka fatuwaa dii, kaatu a maŋ paree ka kiilaa la hadiisoo maabo. I naata kulloo moo kii naŋ, wo kulloo moo naata Maliki la walaadaa dulaa to, karandiri dulaa to, a ye Maliki ɲininkaa. Niŋ moo miŋ ye a forcé to puru a la musoo bula, i ye a forcé a la musoo bula, fo futuwo banta, a ko futuwo maŋ baŋ. Moo forcériŋ na futuwo buka baŋ. I naata Maliki muta, waaliyo ye a samba ka a fo a ye, fo m maŋ a fo i ye ko i kana ɲiŋ fatuwaa dii. I ye Maliki lipa, ka a lipa, ka a lipa, ka naa a sindi beeyaŋo kaŋ, doolu ko faloo, doolu ko feŋ koteŋ, ka a yandi Madina kono. Puru ɲiŋ kamma la ka a la dawuloo jindi, kaatu mansa kaŋ faata a kaŋ. I ye a fo liparoo kono, Malik buloo bota kabiriŋ a bulu cokoo to, daboo kaŋ santo, jee bota. Doolu ye a tandi Malik le baluwo labandulaa kono, niŋ a be sali la, a be ka a buloo muta. Bari Malik le baluwo labandulaa kono, saayaa ye a tara daamiŋ, hani jamaa saloo faanaa ate kunta lanjuuroo miŋ ye a loŋ ko a be a la. A maŋ paree ka wo lanjuuroo fo moolu ye. Hani jamaa saloo a be ka taa la. Labaŋo na jumoo, a ko le na jumoo faanaa ate wo le tenkundi. Fendiŋ fo lanjuuroo miŋ keta a la. Doolu ye a tandi ko wo lanjuuroo, wo bee sababoo sunta lipari jawo miŋ a ye a soto, kaatu i be a lipa la waatoo meŋ na, wo tuma a keebaayaata. Malik, ali ye a soŋ sii jaŋo la. A keebaa baa ne mu, wo tuma a keebaa baa ne mu, booraa bee koyita i be a lipa la waatoo miŋ. Wo liparoo naata duŋ a la baake. A ye ɲooku ɲooku jamaa dunta Malik kono, rahimahullah rahmatan wasi'a. Doolu ye a tandi wo faŋo si ke noo sababoo ti, fo labaŋo, taalibe labaŋo miŋ naata Malik kaŋ, wolu ye a tandi ko Malik ka a je ko niŋ a be sali la a ka a buloo jindi, wolu ye a miira wo le Malik la madhaboo ti a taata. Ala kulli hal, a keta ɲaa wo ɲaandiŋ ne ti, n si miŋ sabatindi noo, kisikisiroo to ŋa miŋ tara Malik la safeeroolu to, aniŋ a la taaliboolu bee ka miŋ fo, wo le Malik la madhaboo miŋ ti, niŋ i be sali la i ye i buloo muta. Woto ŋa ɲoo ɲininkaa, niŋ moo salita, a buloo be jiiriŋ, a maŋ a buloo muta, fo a la saloo tiɲaa, fo a maŋ tiɲaa? N ko a la saloo maŋ tiɲaa, a la saloo sahata le. Kaatuŋ ka buloo muta salidulaa to, ka bulubaa buloo landi maraa buloo kaŋ, saloo kono sunnoo le mu a ti, sunnoo miŋ ye a loŋ kanu sunnoo le mu a ti, anduŋ kiilaa ka sali wo le ɲaama. Misilimoo ɲanta a kata la i ye sali wo le ɲaama. Temboo miŋ na kiilaa ko sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Ali sali komi ali ye a je n ka sali ɲaamiŋ. Anduŋ miŋ ye ɲiŋ hadiisoo fiila, a ko ŋa kiilaa je, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Komi miŋ munta ko Al-Wa'il ibn Hujr radiyallahu anhum. A ko, "Ra'aytu an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam rafa'a yadayhi hina dakhala fi as-salati, kabbara, thumma iltahaf bithawbihi, thumma wada'a yadahu al-yumna ala al-yusra." A ko ŋa kiilaa je a dunta saloo kono, a buloo cikandi, kabaroo bula. Sumuyaa le be keriŋ, sumuyaa waatoo kono. A ka a naata la faani baa miŋ be mine daa, a ye faŋ miniŋ mine a bala, a ko ŋa a je a bulubaa buloo landi a maraa buloo kaŋ. Ɲiŋ mu Wa'il la hadiisoo, ɲiŋ hadiisoo Imam Muslim ye a fintindi a la Sahihoo kono. Niŋ i taata Sahal, ŋa Sahal la hadiisoo miŋ ye a loŋ ko Imam Malik ye a fintindi a la Muwatta kono, Al Imam al Bukhari fanaŋ naata wo hadiisi kiliŋo taa a la safee a la Sahihoo kono. Sahal ibn Sa'id as-Sa'idi, a ka miŋ fo ko, "Kana an-nasu yu'marun an yada'a ar-rajul yadahu al-yumna ala dhira'ihi al-yusra." Moolu tarta nuŋ kiilaa jamaanoo le ka i yaamari ko, niŋ i be sali la, i ye i bulubaa buloo taa i ye a landi i maraa buloo kaŋ saloo kono. Woto ɲiŋ ne mu kiilaa la baaroo ti, ɲiŋ ne mu taaransiloo miŋ be sabatiriŋ. Feŋ ti jee miŋ ye a loŋ ko a lonta ka tambi ɲiŋ na saloo kono ka sabati ka bo kiilaa bulu. Wo le ye a tinna niŋ i taata madahiboo duniyaa lonnaa kundaa bee to, i be a tara i bee ka ɲiŋ ne fo, bulubaa buloo ɲanta la la maraa buloo kaŋ, fo riwaaya kiliŋ miŋ ye a loŋ ko Ibn al-Qasim a fereta a ti ka naa Malik kundaa tilijiilankoolu kaŋ. Sahanoo taata a muta naŋ Ibn al-Qasim ma, sahanoo niŋ kabiriŋ a safee Mudawwanoo kono, Malik kundaa tilijiilankoolu tintinta wo le la. Ka tambi hani Malik ye miŋ fo a la Muwatta kono, ka tambi Malik la taalibe kotoolu miŋ ye a loŋ ko i keta Madinankoolu ti, aniŋ minnu be tilibolankoolu ti, wolu ye miŋ muta Malik ye, i maŋ naa wo juubee kotenke, i tintinta Ibn al-Qasim la ɲiŋ saatari ɲaa miŋ a muta Malik ko Malik ye a kuwo koŋ ne. Kabiriŋ a ko a ye a koŋ, Malik ye miŋ koŋ, itolu te wo ke noo la. Malik ye miŋ koŋ, itolu te wo ke noo, bituŋ moolu kumaasita wo le ɲaama, ka i buloo jindi fo ka naa fo m be bii tiloo miŋ to. Ka a tandi ko kaatu muŋ ne Malik ye a koŋ ne, ka i buloo muta saloo kono. A ko fo niŋ naafiloo, naafiloo fanaŋ a maŋ a kanu fo niŋ a tara i korita. I si i faŋ maakoyi wo la. Wo saatara kiliŋ miŋ moolu tintinta wo la, wo le ye a tinna i si a tara hani n na Senegambia regiono to, Senegambia, Guinée Bissau,